Kapa. E ka pa mamako. Ay, ini kapaya mu. Ba. Ba. Mako na ka. E ka mako. Mako na. O? Kalaut na ing address ini. Kasakit talaga ing mag-deliver. Kaya nga, paras ku pa keni. Kaya palunukan ing address ini. Kasakit nang pantunan. Maksoy! Kalaut na pala ing bale mu. Nandin ku pa durut-durut keni, sinawa na kung lalakad keni. Order-order kayu parcel. Order-order kayu keni. Kaya kalaut na pala yun. Pwede na ka man mag-direct kay Quezon e. Maksoy? Ba? Kaya mu rin, kalaut na pala ing kaya kayu, ne? Apin ya itang in-order kung papaya soap? Apin siguru ini. Natural. May-deliver de mu kanaku, natural. Ba? O, mabasibas me, manga ka mag-deliver. Manga ka mabasibas. Ika mu pin, mitawag ku. Sinawa na ku kaya ka, nandin kaya papantunan ing kaya nga lugar e. Tapos kakata ka pa. Baka siguradu ka kaya, apin itang in-order kung papaya soap ini? Siguru apin yan e. Nandin kaya papantunan mu, alam mu na, pwede na ku bang talakad kanyan. O, teka, kalugu talakad. Istu ya kaya ing order ku ngeni kanini? Wa, apin siguru yan. King tutuki, nung malaut ya ing bale yu, at dadalan ku pa mung bunduk. E ku mag-order, ing parcel, nung magreklamu kayu. Katak kang katak. Lawen ke saglit ing order ku nung istu ya. Ba, papaya soap ing in-order ku, e naman kapaya. Ba, mali-mali ku. Istu ne man yan e. Papaya, papaya, nang buri mu? Papaya soap, e kapaya. Ba, ala na kung pakialam ken. Papaya ne man yan. Basta bayaran me yan. 999 yan. 999 yan ing papaya ngeni e. Palpak na ka, kaya papamayaran mu ku pa. Ba, siyempre, dining order mu, 999. Dinan mu kung libu, 6 pesos. Ayan, ayan. Kapa. E ka pa mamako. Ay, ini papaya mu. Ba. Ba. Mako na ka. E ka mako. Mako na.